Chingtungpiklo lahan sitame. Kadokave ne subscriber do-an aphan tame adap akardom lo, kardom de hosop aphanta. Lapen pini abangke morning pensi aro vlogs abang bonailo, lapen pini a vlogs abang la bike he, laso kabonai dei pu ajir dingpiklo, lasi laso room along kebi lasi tame non hadak nangpaklangpo, a bike kebi a room, lasi nangpaklangpo dak tame li, lapen ajir dingklui pen laso bike sitame kachebonai dampo lapen nangthan ponlo neke kam keklem nangji kedo do, lasi daily vlogs nangvanpipe sitame anpose ke nang support ponbomlo, la 1000 ke subscriber ke nangpaledunon nephan sitame lapen ning aklong pen anpose 100 subscriber sitame nangpaledun apot choro parpiklo lapen aphrang kevang sitame nephan nang support ponbomlo. So hey guys, welcome back to my YouTube channel, PK Karbi Vlog. So guys, lapu ke entry lote ne Himalaya bike dolo, masi nangpaklangpo mane pini abangke laso ahem pen kaulaipo. Mane laso room alongsi Himalaya bibe. Lasi non abangke laso arlo pen nang supply po, garage along an thon nangpo. Kaheno si bibe. Bonta non abangke hadak pen nang ulaipo, pen garage along thon nangpo, nang lang-unpo mo pini a vlog kami. Lapen a Himalaya koson ma, a style nangpaklangpo nang. Nang lang-unpo de. Ajir dingpik pen kebi lok kebi loklo non abangke kopi tong cheplang pone lapen nangpaklangpo. Yo, ajir dingpik pen pini anke laso bike sitame kabonai dampo lapen kopi pimsi kaheno ma ladak kabonaiji pen avepin he bike abangke pura ason cover anke heketlo. Si non abangke laso gari ke kabonai dampo ke, mane hala ne NS 200 abangke asap kam keklem kelang si jang si mati si a mileage kekom abangsi non abangke laso gari abangsi kabonai dampo lapen kam tame keklem kevang easy thanlo, hala hem pen up down kori thanlo. Lasi pini a vlog abangke gari kabonai abangsi klangpo lapen lahenlo de ho pini paklang ponji abangke. Avepinlo sangman aram bon lo keter pura ajir dingpiklo mati kebi lasi keter suke o sangman aram kecheparan ano yo. Pen pini abangke showroom pen alang laphan sitame ulaipo lapen garage along thon nangpo lapen pame phunpo lahan sitame lapen non abangke la loksi kam sitame vanpo pen hem pen up down ke la loklo. Kopi pi tong dak mo change ponji ne lapen matha ponbompo mo nang lang-unbomlo. First me kabonai tangdo laso bike aphan. Laso bike kabonai ke paklanglo, ladak langle lang pute check damlo hadak. La number plate alogai dhujo. Si lang amo langle lang pulote. Kaulaipo angtan kevanpo lahan dak lok ke biber avelo lapen laso bike si kam keklem kevang-ipo, lasi jangthu kecho kekom abangsi non ke kam kevang-ipo. Chingtungpiklo lahan sitame. Ajir dingklui pen pini anke lahan sitame kabonai dampo. Lapen lahan komo ya vlog abangke lahan si nangpaklang ponpo. Pen kabonai adim along ansi pale dampo. Pen kabonai adim along nangpaklang po. Nang lang-unpo. Pini anke hong anke vanglong chitlo laso bike sitame. Lapen an abangke kabonai adim along ansi nangpaklangpo. Non abang hala ke ne bike lo. Pen garage along an vanlo. Pini ke van chitlo, hadak si dolo ho non ke. Bonaiji gari do-olang jo. Ata do, ata TVS Sportster do, hala ne gari pen changlo, ne gari abang avepinlo ho. Labang ke lason lo cheplai, lason le bonai-et pulote ho. Kaulai arni ansi aro vangthupo, lapen ko-an ansi khorcha ma lapen ke mo kaulai arni si.